titian nami deh dinalahu mandauni dia kauas muna raja nami dohonon nami dosongon nani doni na tua rakak ni na bulung ni botik sopok bulung ni barira indah dah kami raja nami nama kulit nakpe na terpatupai botik sosadia atau si titi basi gepa golak pangarahuna botik sosadia pe raja nami dimual latio na boy terpasahat nami sayang dia mayatong makorhon bedang pinasuna so lima sahat di atas nami mau nate bali hamudlah Turadan pergelekon nami marga libong do rombongan jadi las mangarari maka dihita na mardungan tubuhan selalu sabi-sabi ni ulah-ulata
Iya. Iya. Buat. Iya. Nah, duluan asahot. Duluan dan iya. Oke. Iya. Tahu kan dulu punya iya. Buat mata. Iya. Nah, jadi semua ni mah dia mana bolang-bolang pengarah na. Semua ni be memenauli memengaringgan lagu tapos atame kulur nami do wala nami sama terwatame kok mangkohi pasu-pasu na. Natibaho disurot tentu saja. Ora sabi geleng muna macalo terlumobi di sabi-sabi di bebem. Juga dana dirajai na mangalih. Berarti naruh hamil. Pasmai. Pergi nami.
Matatama to ang mga muna tulang nami si Malango doon Sagala Buna tulang nami Naibaho hula-hula nami na Martino Dohon Sagala Sinaga si Tumorang si Malango si Regar Naibaho Sagala doon si Hopi hula-hula nami na Poso Kutagaol Panjaitan Raja Bulada, Situmeang, Butar-butar, Situmora. Suak sungunima ng doho di tulang rorobot nami Sagala. Tarlumubi madahe, diwamuna, ima hula-hula nami tulang si Jalo Titim Marakuk Manihuruk. Raja nami, gumos kami mangido tuhamuna sa luhod na, horong ni hula-hula nami. Tarlumubi ma di tulang rorobot nami Sagala, dohot hula-hula nami tulak si Jalo Titim Marakuk si Manihuruk. Sabur-sabura ma ibu aku tiga balata oras si tagalupan tongtong ma iring Tuhan nebata ima songon hata har pepir aturan sosat rasa hatang Buepir nau kinasaha muna dohonon nami madalan nami maka mula tehor songonan ido nina tua-tua na parjoloi asa bagot na marhalto ni agatan di rubian oras sabi kiling muna na majalo tugadana di rajay na mga liyan sunod ni maya magatulang orhat kami muna pasaluna raja Marisita bay magodak sobra atur hita Marisita kaya lang bay
Thank you.